Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Imam Katuranggan. Alasan saya memelihara perkutut. 1. Ketenangan batin. Suara merdu perkutut dipercaya menenangkan jiwa dan menciptakan suasana harmonis di rumah. 2. Filosofik mitos. Katuranggan perkutut dianggap punya, katuranggan, ciri fisik, yang dipercaya membawa keberuntungan, rezeki, contohnya udan mas, banyu mili, dan kewibawaan, serta menjadi simbol keharmonisan manusia dan alam. 3. Identitas kebanggaan. Memelihara perkutut lokal juga bagian dari warisan budaya Jawa dan bisa meningkatkan rasa bangga.